Oinsá maka kritériu saida maka oinsá ita atu hetan kartaun ho mobile app, atu asesu mobile app. Ida, se ita atu hetan kartaun kuandu traballadór ne'e rekere ona iha sistema seguransa. Traballadór la'ós ida-ida bá rekere ninia dadus iha sistema seguransa sosiál. Maibé liuhusi rekursus umanus, empregadores ninia rekursus umanus sira. Kuandu nia dadus ne'e kompletu iha sistema seguransa sosiál, fulan-fulan empregadores ne'e entrega hela deklarasaun remunerasaun husi traballadór sira-ne'e, ita bele atribui ona kona-ba kartaun de seguransa sosiál.